Leibak amagi matik mayai mangtharakpa haibasi nongmada oikhiba phibam ama natte. Maning tamna mapangal leina leiramba leibak ama mikha polakpa maromdom lepa ngamlaktaba haibasi maikai kayadagi sapu pirakpadagini. Ningtamba mangba haibasi makhal kaya leiron kaya thokna nainaba yai. Pangi mityengda ningtamba mangba haibasi laingaki ningtamba mangbadu oina uri. Adubu masi nattaba leirol kaya leiri. Eikhoigi iramdam ngasi politically ningtamba ngamjadabata nattana hiram kayada mikha poli. Pangidi araibani luribadi lu tongda mikha ponbagi lichat changsilakpa asini. Eikhoi hiram khudingda mipan tangli. Lainingda, londa, chatnabida, fijet laitengda, chinjakta, amadi wakhalon phawba ningtamna khanba ngamnaraktre. Eikhoigi wakhalonda amadi nongmagi hingliba punsi mahingsida mikha ponbagi lichat chatliba makhai Eikhoi adumak pangan sonkhigani. Maram asina ningtamna hinglamba ipa ipugi lichat chatna kanglon kaya Eikhoina khongul liba mathau tarai. Masida Eikhoigi inat laining laishon sakcha yuthak chatnabi masak munna khangba mathau tarakli. Ipa ipu singi thongna lingjel tana ngaklamba ngamkhai ngasidi hai singlaba mirol asina ngakpa ngamlaroidra haibagi jingnaba wakhalon ama leirakliba asi tasengna mipainingai ni. Ipa ipugi thongna lingjel adu ngasi amuk hanjinanaba Eikhoigi lichat chumthokpa mathau tai. Masidane Eikhoigi asengba liklam khangba amadi ngakna chatpa mathau tarakliba laingaki ningtamba namthanabagidamak Eikhoibu thengkhang kayarakta thamaikhi haibasi khangba changi. Parei handokpa ama changli. Masida nupi oibisingi thaudang yamna chawna lei. Maramdi miyoiba khudingmak mamagi pibuk nungdagi malemda khongdarakhiba ngaktani. Amadi mama aduna angang adugidi ahanba ojani. Mama oibisingna asengba chatnabi lichat takpi tambiraklabadi angang aduna chawraklaba mapung marei pharaklaba matamda asengba maitai ama soidana oiba ngamgani. Chawkhatlaba mapalamgi arang arak kayabu chawkhatriba iramdam asina chawkhatpa saduna isana isada namthak tawjabagi chatnabi Eikhoi thadokpa chumle. Eikhoigi asengba phibam khangna Khongthangba changli. Malengi oina chawraba phurup kaya singi marakta Eikhoigisu piklabasu pikna mayek sengna mating laina hingba ngamnanaba nupi oibisingna igi pal ngakna chatpa mathau tai. Eikhoigi chatna lonchat ngakpa mathau tari natrabadi achoba ipaki safuda tawriba kongolgu mangkhiba mutkhiba khanghauroi.